Lapen ko. Bisa lah awak makan ko. Siap tu lapen lah, indak. Indak. Dia makan tu dah lapen tu dah dia makan ya. Menyuruh orang makan. Oh. Menyuruh orang makan. Baa ko Pitam ko pangka ko Pitam? Iyo. Sapangka. Berarti apo balin tu? Alek. Nah, salek bisa. Ah, limo alek, ado lah tunjuak dulu Pitam. Nah, tu. Ko jabatan pangka lah tu ambo, Pak. Ah, mama situ. Nah, ko. Alek, eh. Ambo mulai dulu, Pak. Ayo. Ambo mulai dulu, Pak, Pitam. Jadi, mulai dulu. Baliau Angku Malin Mudo. Sambah batibokan kapado Angku Malin Mudo. Bacaro deh. Sambah ditibokan kapado Angku Malin Mudo. Pado kito basamo. Ah, jawek. Pado kito basamo. Ah, tu ulang ni. Baliau Angku Malin Mudo, yo ambo. Ah, yo ambo. Yo. Yo ambo. Yo tu, Tam. Baliau Angku Malin Mudo. Iyo, ambo. Iyo, ambo. Iduang si Pitam ko ciek, ah. Pandai, pandai. Iyo. Pandai kito bana. Iko takan dak, Pitam? Iyo. Takan situ ponek tu. Iyo. Baliau Angku Malin Mudo. Iyo, ambo. Sambah batibokan kapado Angku Malin Mudo. Iyo, kapado Allah Sutan Rajo Kuaso. Sambah disampaikan kapado Malin, atau lah manjadi buah pasambahan di ambo lah to kini. Satantang hidangan ka tangah. Satantangan hidangan ka tangah. Satantangan hidangan ka tangah. Adaik niaik dikanduang sarak, ikara di lingkuang adaik, nan baanai undang jo bido. Bak pipatah adis Malayu. Ako sapaket ko, tak? Sapaket. Sapaket tu? Oh. Adaik niaik dikanduang sarak, ikara di lingkuang adaik, nan baanai undang jo bido, bak pipatah adis Malayu. Ya. Ih, mantap bana. Mantap, betul. Anak cacak dalam padi, urang manggaro satangah sawah. Di tangah sawah. Oh, di tangah sawah. Anak cacak dalam padi, urang manggaro di tangah sawah. Tabanglah buruang marapati, aso kacak kaduo jadi. Iyo. Katigo sauku kaampek sudah. Katigo sauku kaampek sudah. Kini takadi ditapati, si Tantar babaju lapang, si Tanti babaju tigo. Iyo, batua. Lah pernah baraja ko? Baik, baru minta maaf. Itu majo. Nah, ya, maksudnyo, lah dapek anu, apo, irama-irama kan. Tapi awak tagak-tagak galau ikuik jo mah. Cuma mandanga, yo. Acok mandanga. Ah, mandanga. Jadi, Kak Fadil lah lenggot dia. Nan dinandar nan alah datang, nan dinanti alah tibo, nini. Aku ragu tambah itu, Dam. Nan dinandar nan alah datang. Nan dinanti nan lah tibo. Tibo. Di kami katokanlah duduak pulo mamak. Kama lapeh ko. Ya, di kami katokanlah duduak pulo mamak. Betul. Jadi, alah tibo ko lanjuik, katokanlah duduak pulo niniak jo mamak, gitu. Bakaji alek tangah rumah. Nan dinandar nan alah datang, nan dinanti alah tibo. Katokanlah duduak pulo niniak jo mamak, sakaji alek tangah rumah. Taniaik tanaza pulo di kami, ateh namo kami silang nan bapangka, karajo ka nan pokok, ado tu, Sek? Karajo nan basipokok. Yo, karajo nan basipokok. Taniaik pulo dek kami, nak baragiah aia nan saraguak, sarato nasi alah kadarnyo. Nan disanduak andan pasumandan, nan ditanai si Rajo Janang, nan dianta bujang palakeh. Nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak pamacah. Lah talirik di ruang tapi. Dari pangka lah lalu ka ujuang tu nak. Lah talirik di ruang tapi, lah tasusun di ruang tangah. Lah talirik di ruang tapi, lah tasusun di ruang tangah. Lah taheda pulo di karabian. Di karibaan. Karibaan. Mamak sakaji alek tangah rumah, saiyo mintak ditarimo di mamak sakaji alek tangah rumah. Itu yang ambo pasambahan kapado Malin Mudo. Malin Mudo. Yo, Sutan Rajo Basa. Baru baco deh ko. Kayu kalek. Ndak, itu dulu tu. Ha. Oke. Ko. Kok lipek ko? Ndak. Itu doh. Ha. Katokanlah sampai di Angku. Siapa kan ada ko? Rajo Basa. Rajo Basa. Nah, katokanlah sampai di Angku. Angku Rajo Basa. Panjang dak raso ka dikarek. Panjang dak raso ka dikarek. Pendek, pendek dak raso ka ditambah. Ha. Alai pitah. Iyo bak pituah. Iyo bak pituah Angku Rajo Basa juo. Gadang lah aia dalam tabek. Gadang lah aia dalam tabek, tarandam urek paro-paro. Ambo renjeng. Ambo renjeng katonyo. Ambo renjeng kato mupakek, mambawok kato baiyo, duduak mananti Angku Rajo Basa sakutiko. Tapi yang dia ngerti, sudah. Ayo, tapi mau yang ayo. Ha, tu ade yang mapatah. Kami tu nak tahu gitu, kita baa generasi awak isuak ka bawah. Iyo, kini kan dah itulah. Ha. Dan untuak generasi ko memang payah. Jadi generasi kini generasi terus menerus nyo. Nah, lah gaek ka mati, ha, tu ndak ado lai dah. Kini ko generasi TikTok banyak tu, Bang. Nah, iyo, TikTok banyak tu. Goyang-goyang tahu. Tapi kalau nan adek tu jarang jadi. Ya. Ado kini remaja mulai tu, ndak ado. Ambo ado pertanyaan, cek Betang. Ha. Bauweh-uweh aja ambo. Bauweh-uweh. Iyo. Nan tasangkuik. Nan tasangkuik. Nan kecek urang. Kalau ndak mamintak, baa ka diagiah? Ah, tu? Ah, batua tu, batua tu, Tam? Itulah. Batua, Tam. Ambo pun mangakui batua. Tapi kondisi kekinian ko, Pai Tam. Iyo. Kalau ndak awak maja, baa dek malin tu. Kalau ndak awak marahan kini tu. Inyo lah terlena di Android, Android ko, ah. Jadi kenyak kini, apa kenyak kini, ah. Ah. Penak kinin, penak kinin, cek Itam tu, ah. Jadi, baa langkah ko dek sawia ko, lah kuok je mandanga piatah tu. Ando nan lah kuok. Bilo generasi ka maju? Awak karajo ko nak pandai, nak tahu di adek. Ya. Nan adek ko ndak sakadar adek mambaco kitab tartib ko lah. Adek sopan santun, tata krama, babaso awak baa. Ndak kek babaco ko sudah tu, awak bacubo di lua ko cakak ka segini lah. Ya. Sapatah kato nan disampaikan ka Angku Sutan Rajo Basa. Alah kato nan sapatah. Hah? Alah kato nan sapatah. Alah kato nan sapatah. Tantang hidangan ka tangah. Tantang hidangan nan ka tangah. Iyo bak pituah Angku Rajo Bungsu. Iyo bak pituah Angku Rajo Bungsu. Kayu kalek madang di ulu. Kayu kalek madang di rimbo. Ya. Ditakiak mangko ditabang. Sadang bansek pakirin tibo, hari paneh payuang takambang di baliak pambulakangan itu. Ya. Alai guru Ketam. Iyo bak ibarat bungo jo putiak. Iyo ibarat bungo jo putiak. Putiak lah suko jadi buah. Buah lah masak ranum pulo. Kini lah tinggi bak raso ka dijuluak. Kini tinggi bak raso. Tinggi lah raso ka dijuluak. Randah bak raso ka dijangkau. Randah bak raso ka dijangkau. Randah, dak radah. Randah bak raso ka dijangkau. Ha. Iyo lah suko bana nikmat manarimo. Itu nan ambo pasambahan kabake Sutan Rajo Bungsu. Ha. Lipik balipik batang padi ko. Nah, tu bako lah, apo ni? Bulan. Eh, iyo. Itu dapek kan dia? Iyo, tu lah. Wah, mangko awak baraja tu dicari juo kan? Iyo. Kan biaso ndak agak payah baco, Mak, mah. Lah sampai di Angku Malin Mudo. Lah sampai di Angku Malin Mudo tu. Sakiro itu sampai. Sakiro itu sampai. Kurang batikuak santiang bilai. Hah? Kurang batikuak santiang bilai. Manyanda lah, Pak. Kurang batikuak santiang babilai. Ha, kurang batikuak. Iya. Ya, susah kita. Ba generasi bisuak dah. Payah mapanak. Ya. Ya. Panjang ko diapa, ha? Ya. Ba bisuak generasi juo itu kan, itu kan. Itu nan dipikia itu. Generasi kini tu lah. Antah ba 5 tahun ka muko, ha. Lah payah. Itulah, Sabit. Hah? Itulah. Ambo baco banyak saketek dulu, Angku Malin Mudo. Ya. Ya, Sutan Batu Bongsu. Ya. Lipek balipek batang padi. Oh, dah itu. Dah kira pe lah. Katokanlah sampai di Angku Malin Mudo. Katokanlah sampai Angku Malin Mudo. Yo, sampai. Kato lah tibo di tampeknyo. Kato lah tibo di tampeknyo, Angku Malin Mudo. Bana lah tibo di posisi. Bana lah tibo di posisinyo. Iyo bak pituah Angku Malin Mudo. Iyo bak pituah Angku Malin Mudo. Kayu kalek madang di limbo. Ambo baco lah saketek, Angku Malin Mudo. Kayu kalek madang di rimbo, ditakiak mangko ditabang. Sadang bansaik pakirim tibo, ari paneh payuang takambang, Angku Malin Mudo. Dan jan sampai lah sinan pakai namo gala lai. Ari paneh payuang takambang. Ha, ari itu paneh. Ndak disabuik lo gala urang lai dah. Itu model tu citak kan yang lo. Iyo. Ah, baraja, dak marang tu deh. Ah, lagai tangan lo. Ah, ari paneh payuang takambang, di baliak pambulakang itu. Iyo bak ibarat bungo jo putiak. Iyo bak ibarat bungo jo putiak. Iyo ibarat bungo jo putiak. Itu nan jatuah jawek jo barinyo. Iyo, itu nan jatuah jawek di bari, Angku Malin Mudo. Ku batanyo waktu itu, Mak, sadang bansaik pakirim tibo, apo maksudnyo ko? Iyo, sadang bansaik tu istilahnyo. Dalam posisi awak baralek atau baradaik, urang kan mambutuhkan. Iyo, iyo, iyo. Jadi tibo diundang mamak, diundang urang sumando kan mambutuhkan. Nyo karano dek bansaiknyo bukan dek pitih, bukan bansaik karano dak makan. Iyo, iyo. Karano bansaiknyo dalam ilmu. Dalam ilmu adaik. Nan pandai mangecek ka tangah. Ha, itu. Jadi dibantu. Ha. Rumah yo rumah paitam. Tapi awak maso nai. Ayo, rancak lah, alah tinggi lah dan paitam, Pak. Alah, mau tak, stroke mudo, gitu, mau tak, ya, minum lah paitam, Pak. Ah, ni, minum, ya, ya. Aku dah kacau mundur dia, kok. Ya, ya, ya. Kayu kalek madang di rimbo, ditakiak mangko ditabang. Sadang bansaik pakirim tibo. Ko yang bansaik ko mamak e ko, ndak? Indak. Tak ado bansaik. Ah. Jadi kalau manangah ko bansaik mamak tu mah aja, nah. Indak. Ari paneh payuang takambang. Iyo. Biaso ari ujan payuang takambang. Itu untuak balinduang mah. Iyo. Nyo balinduang kapanasan mah, bataduah di kaujanan. Nah. Itu guno mamak. Oh, itu. Nah, kayu gadang di tangah rimbo. Batang dapek basanda, urek dapek baselo, ah, dahan dapek bataduah. Ah, itu namo mamak. Mamak di tangah koto, cak nah, tu. Kayu gadang tangah koto. Jadi mamak kini memang panutan di anak ponakan di dunsanak. Ah, itu. Ndak. Lah kini mamak. Apo sawir abang ni dah? Ndak. Apo? Ya. Telepon lah, ubah lah, hari lah jam 2 alih, wah. Yo, salah, caliak dulu, caliak. Wah, gitu. 2 alih. Apo di sawir, tidak? Masa, iyo, iyo, sawir titip tadi. Tapi mau ambil uduk. Iyolah. Ada iko. Iyo, apo? Ada iko. Iko apo sia ko? Ah. Aku nyo aneh, ya, sawir sebenarnya. Mana awak lagi kayak, kalau lupa, ah. Iyo. Bang, ah, apa, Piak? Iyo, sabar, Piak. Iyo, ka surau dari tadi, Pipi. Ya. Iko amalin, nah. Nyo batarangan Pak Itam barajai, Pak Itam cek yo. Ipik mamberang, bakunci pintu. Kunci pintu Ipik. Kamu kadung Pak Itam ko, ah. Ah, takuik kan? Ah, itu. Malawan ka mamak ko, ndak jadi jatah pusako tu. Ah, kami kan mando pulang ka surau ko nyo, ah. Lah. Ah, yo, pulang lai ko, ah. Yo, yo, yo. Ah, tu. Pak Itam. Ah. Kamanakan Pak Itam manyuruah kami pulang, ah. Ah. Kalau Malin nyo lah mangecek tadi. Nyo kan duduak di kadai, tapi didanga suaro Pak Itam nyo singgah ka siko. Oh. Kalau Sawir, tahu lah, nyo kadang-kadang lalok di pondok, kan, nah, Iya, iya. Lalok, ya, kan? Kadang di pelanta tu, ya. Iya. Di mana nak takanco tu lapah tu, nah, lai. Jadi, itu Pak Itam, ah. Ah. Paham, Malin? Ya. Pulang lah malam. Kan kunci mando paitam ko. Iyo, nak jual kalau lah model tu yo. Yo, nak apo ah, kamanakan. Nah, manyuruah pulang ah. Ah, tu yo, nak baa. Jadi ko memang malambek-lambek, ndak buliah, apo tu, pasu-pasu ndak manangkok ko. Habis tu kami baliak sakali kita. Yo, ndak baa doh. Harus pandai kami ko kita mah. Kalau baraja tu yo memang batua. Yo lai sabatua-batua tu baraja, ndak baa. Yo, kini jan angek-angek isi ayam. Iyo. Ah, kini angek, bisuak dingin, ah, dak ado raso lai. Iyo. Nah, tu dak mungkin lah. Kan isi ayam pakai, eh, yo. Eh, langsuang kareh tu, ya. Ah, Lin, izin dulu. Assalamualaikum, bisa bawa pulang ko? Ah, ndak baa baraja, ndak baa bawa pulang. Dia baco-baco salah datang malam. Ndak, ndak boleh, ndak ado catatan. Ado catatan. Nah, iyo. Itu bita mah, iyo lah dapek ilmu, dapek saketek. Ko maha ko mambali ilmu dek ko. Oh, ndak ado yang macam-macam ko, ko. Payah. Ah, pamisi lo, Pak Itam. Iyo, iyo, iyo lah. Salam lah Pak Itam dulu, ah. Ndak ado. Oh. Pamisi lo, Pak Itam. Iyo, iyo, iyo. Tapi lah panik, kalau mati tu je. Ah, iyo lah, padahal lah, padahal di situ. Oh, nah, deh, lah, lah, iyo. Dia lamo tapakai. Ah, umua lah lamo tapakai. Iyo. Iyo. Jadi tu. Terus pasal apa? Kan, hah? Terus pakai di hitam, mah. Oh, indak. Sembarang cuci aja. Ai, alah. Itu sembarang antak, mah. Ah, pamisi dulu, ah. Iyo lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.